beth dwi'n trio wneud ydy sgwennu geiriau sy'n disgrifio gymaint o bethau posib mewn cynlleiad o eiriau posib. Ond yn anffodus, dwi ddim medru wneud hynny eto, lle. Mae'r rhan fwy nhw yn falu cychu, lle. Ond mae'n rhywbeth o politics personol na fo. Mae mor bersonol, dim yn ffisig bod beth ydw. A dwi'n gwybod beth. Ia, dwi'n deud wrth daf. Mae'r bethau mae Griffin wedi loft yn... Na. Mae'n Pethau... Mae'n rhain yn hollol politicaidd yn nid neb sylwi achos maen nhw'n dod â... lle ochr plaid, maen nhw'n dod â nhw fi, lle. Pa fath o bynciau ti'n sôn amdano fe? Mae'n bosib gwrando ar y caneuon a sylwi ar rhai. A fe rhai, Daleg Pylon, da ni'n chwarae fo ddim mwy, ond Daleg Pylon yn cymharu Thatcher efo Daleks, lle. Just beth sa'ch chi'n darllen y geiriau, fes chi ddim yn sylweddoli o gwbl, lle. Ond nes i... Be sy'n deddol ddigwydd, da ni'n sgwennu'r gerddoriaeth gyntaf, a wedyn sgwennu'r geiriau. Da ni ddim yn... Wedyn, dwi'n gorau ffitio'r geiriau yma fewn i gan, a dyn nhw'n gwneud llawer o sen. Ma' nhw i fi, lle, a mae pawb arall y cwyno bod nhw ddim. Gyda fi draffath. Cyfathrebu. Chwarae gigs. O'r taith bendant dechrau'r ha. So, sy'n ni'n neud un just cyn dolyg yn laff. So, pam lai neud un arall. Er mwyn hybu'r record. Dwi'n bod bydd e. Just chwarae lot mis yna. Ie, sy'n bod yn ddistaw do. Stipyn o'n. Trio gael... Rhydd mam Rodriadol ni chwarae. Dad. O, dad, sorry. Trio cael rhywun i dal yn neud LP i fyd. Chos fedrwn ni'n fforddio fan hyn. Fan hynna. A dyn ni eisiau rhywun i... Safio dim byd. Na, just cael rhywun i dalu i sponsro ni neud LP. Da. B&Q. Yn lle gofal. Dos o'n i'n medru neud LP briliant rhywun. Sa'n ni'n licio neud taith yn Lloegr. Da ni wedi cael cynnig o beth yn Lerpwl ac yn Llundain. Ond sa'n dda cael neud o beth pellach. Sa'n ni'n mynd hen ar o. Bydd ni draffath mawr cael rect at i. Cael y record at i gilydd i beth gyntaf, dwi'n meddwl, wedyn cael pobl i rand o'r record os dyn nhw eisiau clywed ni na ni anelu am llefydd pellach. Basically.